yang mahita damai ni di batana sumurun sen saluguna roha iman na mangaramuti ati-ati lo pikiramna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di bata di hita iman tersurat di Pesalmen 110 ayat 1 ayat 2 sonum mahatani di bata mertua mahalak akan adalah merpangalakon akan merpangalakon patik di jahuban mertua mahalak akan mengaruti akan penidang yuni akan mengaruti ibana sian nasarohan huhud akan somangulakon hagiduhon akan magkumi agadalan nain nunga dito nahod ho akaparetam siradotan situtu out ni saya marsiot akadalaku mangaraduti akka aturam duidang tagamon taruak aku molo saya huparatete sudi akatonami saya madok moliante ma aku dihong sian hati koran niroha molo hubruon akka ni hati orami saya radutak kudo akka aturami unang tun tadi kon aku situtu ido sahatna dihamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus adorang sopina hiba-hiba tupukon adong masada barita namar donga poda adong masada duli-duli nautang umurna nunga pola gudang pengalaman nang songoni ibana diakka ulang disadatiki lama mana tu pantai di panteon merpikir mebana nunga menguliau nunga karejoau nunga dapotau akka ulau na denggan nunga belga gajiku alai saat tu sadarion tu surapotau do kebahagiaan merumah tangga piau songona subahagia do karejo piau dan bahagia mula-ula piau dan bahagia nunga go arta diau dan bahagia dungi saya berpikir-pikir memana di sadat inganai di sadatiki arong maro topu nama tua di samping na di suku mebana ayah halo na diluhi di son di nama rupani lui dia lusi amat tomo nama ngalului kebahagiaan doang sorok kurasa lapatan minggu kon ninneban hirana gersang gua mai hirana sorong gua dapat tahu ketua hirana sopuas doang di ngurukon dan puasa marumah tangga dan puasa muda-muda dan puasa nung orang jauhku dan puasa nung per mobil dan puasa nampi gula kepekku ninebana hirana sorong do lu jadwal riedo borgin mengelului akan aku di portiban alai dang tong dang dapotau hatu ni kebahagiaan ni barang dungi Roma amat tanah metue di Roma mencari kebahagiaan di ibana mah ima songon nama nakku kupu-kupu de amangnen toho de kupu-kupui begak alai hurok matu wamang bereng ma ne di samping mo bunga na samping mo dohot kupu-kupu nibru no ngadong di sini nin nama
lulu maju jala takku maju ima kubu-kubui dungi lama mana ditakku amat tomma kubu-kubui alai na di sudi na di taman bungai marlari ya sudi apa na budak kubu-kubui sudi dengan budak kok nalang usada kubu-kubui masa pikir ingatan di mana dungi dido amat tanah matuai ma songoni do amang na mga lului kebahagiaan ni tahi dari kebahagiaan ni songo kubu-kubu alai saya tak kejar darah saya tak paksa mengalui sampai lari tak mengalui tu sudi terlui songon asa puas na diroten terlui eping terlui arta terlui pardong sarai peo terlui udah lebih matang alai songon ni menakanya songon naman nakkup kubu-kubu ima kebahagiaan ni alai baik mah suam maju jala pakai mah baik mah kupu-kupui baik mah bungai ngai di tangami bunga na harum bunga na bagagi jala baik mah i manakai ngani di tangam tiup mah bungai dohot bunga na dingay narumi dungi dang liling dungi tu ibana token nare Roma aga kupu-kupu tu ibana dung ro kupu-kupui itaku imana ma masuk ma kupu-kupui imana kene tu tangan na dinyo ni mana bungai dungi do amat taima songoni ma lago mangalului kebahagiaan ini unang luja rosa derita di ikut tasuan ikut di bagasa rohata ikut sen ngulutan dang bui ro kupu-kupui anggo dang sian i manakin keharuman yang lahir dari diri kita dinda nabantu amat tema kita harus belajar bahwa kebahagiaan tidak bisa dapat dengan cara-cara mengejarnya. Tetapi kita belajar bahwa kebahagiaan bukanlah sesuatu yang dapat digenggam atau benda yang dapat disimpan. Bahagia adalah imakan aroma yang ada di udara. Bahagia adalah yang harus lahir bertumbuh. Bahagia memang yang harus lahir dari hati, dari diri kita. Semakin kita mengejarnya, semakin jauh, semakin pergi lemdo kebahagiaan ini. Tapi kita semakin berusaha meraihnya, semakin kita bahagia, semakin akan menjauh. Alani matai songan yang mata nama cobalah temukan kebahagiaan itu yang lahir dari hati kita. Narosia derita, asal roh imanakan ini tuhita songok kupu-kupuin. Ketika kita mampu imanakan ini menggenggam, ketika kita mampu imanakan mengeluarkan dia keharuman sehingga hinggap di bagasa kita, hingga roh manakanya ni ima kupu-kupu lausi donaik ida tasia derita do asa hingga kebahagiaan itu adalah kembali kepada kita. Ido nani dokna di bagasan hata ni di bata di bagasan turputong ido nakengani buhama hita lahu mangalului kebahagiaan jala mertua mah halak hatua ni ima di dok nakeng ala na daulat merpangalakun ala mangaradu tipati marpalindangion sian nasaroha jala hut siraduti aturan ini batang jala maparatetehon akatoran ini batang di bagasan naolo mangguruhon hati koran nasian di batang anani sesawa malutarokon morar marhasotan selamat berbahagia ima songon tadda manang sawan ungkapan nabu tahila alat tarok tahila rimaken kebahagiaan akan dapat dengan pernikahan rumah tangga ini alai bui dapat ima nakani ketika ima songon nandokna di bagasa tuputong ido natapa hiba-hiba di bagasa tupukon terlalu mobil ma di pesanan 110 sion di 110 takas di dokon asa dapat tita kebahagiaan ini. Sumber kebahagiaan itu dikatakan oleh firman sumber kebahagiaan itu ima na dapat tita di bagasan turputong di dok
na perjulu dek sede hidup yang tidak bercelah. Ngulu na marpangalauhon na daulat na mangulu di patik ni debatan. Hidup manang marpangalau di patik di bata ima naso mabek kita di bagasan haramunon. Hidup tidak bercelah artinya tidak memberi celah atau kesempatan tu sibolis, tu portibion dan tapalo si mulut tao rumah tangga tai keluarga dikuasai sibolis. Alai dia kurang atai di bagasan mulut tanah gali imahata dohot paret tani di batang firman Tuhan hidup benar saya doa ni di tonga-tonga ni kurang atai di par rumah tangga ni di ngulung-ngulung ya kayak nakon namar sauri dia men ikon holong do ukuran pati manang hatan di batang molo di nakengani mengulu di pati di batang melakukan mengulakon lomo di ruang di batang melakukan pati mengulakon uhum di bagasan dia ma nasunya ruang di batang molo di dok Tuhan Yesus ini di Matius piti dia malomo ni rohani batah imata udang dia malomo ni rohani imat amatta dia malomo rohani inata dia malomo ni anakku dia malomo rohani ketika kita mau menginginkan iman akan adingkan iman itu udang asal dok iman dapat hitam dia mai nomor 2 manang kebahagiaan jalan dua ini luar biasa dia asa diajak duhita dia kedua ini ngulut dan bertua imam mulut tiup hatani dia bata mencari Tuhan dengan segenap hati mencari Tuhan dengan segenap hati iman rasi mengutamakan labatan nama band di bata lobo di bata di atas si dua di keputusan manang di dia penata idan labatan nama lo didok di si neng taulakon perintah Tuhan so menarif ni Matius onong etu betubi saya jumuru dulu kamu rajon di Batam dungi pasato kuma aka odeng Tuhan lapatan dari si ikon lo monir di Batajo tak perlu tanggung dia maka keputusan di Batam lo monirokan di Batam tahulah asa digijeng bisa duhukna iman akani mencari Tuhan dengan segenap hati mencari kepentingan Tuhan mengulu di bagasan hatan di Batam jarah hatan di Batam na tumimbu di sudipan mulutan nang di artana jabatan sudi ikon debatana tumimpo jala asal apa tidak hatu ni pakai dia me unang be saya tahu dahon akadusai unang be tahu dahon ima kejahatan itu adalah dosa kejahatan itu adalah memang betul-betul merugikan akan di bagasa dosa kejahatan orang akan dosa tapi kiri mulut tapi kiri orang kejahatan di bagasa mulut menipu mangakali mergabus akana asing dobe tutu molo seta ulagu do akana somal-somal ka kejahatan ni ala bisa karena biasa gabi bisa ada kebiasaan di ngulutang gabi do lo molo di bata ala nunga ngulutong nunga tapar mudar hidup benar dia itu nakingen tidak melakukan kejahatan dan hidup menurut firman yang ditunjukkannya nang be hagio tagito molo tabirin picol mana mora barang pitor semura ita mana ita molo tabirin piakka nuncol ma ka artana dan mura-mura bita mengulaun membanding-bandingkan ni gawe budi hita mengulaun akahaton molo saya ita tujol mo tu portibio do pikiratna marnida akka artana tahila lama ima gawe sumber kebagian ternyata belum tentu alai ikun tabadao ma dirita sana kana hati di bagasan habadia mahita lo molo ne pertama jumpa kita mah imarkan kebahagiaan mana nomor 2 di mulutnya nakon si pertanian nama oleh ajar mengoleh pati begitu dah lomo ni rohan di batang na perpudi mana itu tak ima asa mertua hita bagak do situ tu di ayat 1 ayat 2 dia me ikon sada perpadanata di do di batang lapatanan di perpadanata asa dapat tita nakengani molo ilustrasi tanah yang tarok sada dulu nama kebahagiaan ini merupakan janji Allah kepada setiap orang yang hidup menurut firman-Nya. Allah memperhatikan di para debata mata Tuhan selalu
tertuju kepada orang yang melakukan firman-Nya. Itu saya taruh dah. Itu benar saya taruh rupani nasahalak nama ngulahum lo manion wata apalagi mah dipisahnya sade mertua mahalak naso olo sagutudan do akka pangare mertua mahalak naso olo do sodo akan nasahat mertua mahalak ima naso olo mangulon akka pangkete-kete tidak mau hidupnya dalam kumpulan-kumpulan pencimo. Alai daking dima ala di ilalai mana sumber kebahagiaan Tuhan. Olah debataro hidup benar tema ni minggutang tema ni tupukon tua ni halak na dolok marroha. Jadi hanya Tuhan sumbernya. Kalau kita menemukan kebahagiaan itu, biarkanlah kita menetap di dalam firman-Nya, biarkanlah firman itu tinggal dalam hati kita. Kita akan menemukan kebahagiaan itu dalam langkah kita ketika kita belanja, ketika kita menjalani hidup, bekerja, manang las nirohape, manang nirohape, terus menerus akan dalam ketenangan dapat kita manakang nah dia mai kebahagiaan. Alanunga di bagasan hatani di bata hitam. Jadi di pengut tupu kodo na tabuak kala na mertue. Harap na mertua dangalan heping, dangalan hamorau, dangalan yakka jabatan alai berengot tama di ngulu nina porse kebahagiaan kita. Hidup orang-orang yang berbahagia adalah ketika hidup kita itu bersama-sama di dalam Tuhan. Atau nagido sada alus nasahat hitam sian turpuk ton. Dia cari du kita. Berbahagialah orang-orang yang memegang peringatan-peringatannya, yang selalu mencari Tuhan dengan segenap hatinya. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan, napa yang kami songon ngulu ita dahala na mertua ima mangulakon lomo niroham. Amin.